Bismillahirrahmanirrahim. Wefatu Ebî Talib û Xedîce. Mirina Ebû Talib û Hezretî Xedîce. Tamam. Ve mate Ebû Talib ve Xedîce tu fi amin wahidî. Ebû Talib û Hezretî Xedîce salek de wefat kirin. El amil aşir mine nübûwe ew jî sala daha ji nübûwetê bû. Ji pêxembertiya pêxember bû sallallahu aleyhi ve sellem. Ve huma men araftum min husni suhbeti vel wefai vel nesri ve teyid. Tabi van her diya hûn zanin. Ê ku hûn zanin çiqa mesel hevatiya wan bi Resûlullah re xweş bû, çiqa wefakariya wan hebû, yardima wan hebû, desteka wan hebû. Ne were? Welem yuslîm Ebû Talib, Ebû Talib Müslüman nebû. Ve tetabeat ala Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem el mesaib. Tabi gija ku vana jî wefat kirin, li ser Resûlullah musîbet zêde bû. Weq'ul Quran fil qulûbi selîme. Ketina Quranê di qelbê saxlem de. Ve qedime Tufeyl bin Emr ed-Dewsî Mekkete. Ev Tufeyl kurê Emrê Dewsî qebîla wî ye hat Mekkê. Qedîme yeqdemû. Mana hat. Qedeme yeqdumû. Pêş ket. Qedeme teqedeme. Qedume yeqdumû. Yani sara qedîmen kevn bû. İzê firqa wan heye. Qedîme yeqdemû, qedeme yeqdumû, qedume yeqdumû. Wara baba firq dike. Wazî te ew ê mêzekî dibêje firqa wan. Ew muxtar siha. Ve kana raculen şerîfen tabi ev Tufeyl zilamekî şereflî bû. Şairen şair bû lebîben zekî bû. Fehalet Qureyş beynehu ve beyne Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem Qureyşî xwestin bin asteng di ara wî Resulullah de nexwestin Resulullah bibîne sallallahu aleyhi ve sellem. Çi zan bû insankî zana ye û zan bû Resulullah çi bibêje jî insanê zana qebûl dikin. İyi niyetî bin tabi. Ve xewwefuhu min ed-dunuwi ileyhi wî tirsandin ji nêzikaya bal Resulullah. Ve semai kelamihi sehkirina xeberdanê Resulullah wî tirsandin. Ve qalu gotin inna nexşa aleyke ve ala qewmike ma dexele aleyna. Em tirsin ser te û ser qewmê te çê ku hatiye serê me, ketiye nav me. Fela tukellimennehu ve la tesme'enne minhu şey'en. Ne pêr xeber de ne jê sehb bike. Yani tu ku yani tirsin ya bawer bike. Demek ki rast e. He? Yaqulu Tufeyl, Tufeyl dibêje wallahi ma zalu bî, dibê dev ji min ber nedan, heta ecme'tu en la esme'u şey'en. Dibê min barê qirarê xwe da, ez tişkî lê guhdarî nekim. Ew xwe ji min re gotin, wela ukellimehu, ez pê re xeber nedim, heta heşewtu fî udunî qutne. Heta dibê min pembûk kir goyê xwe. Pembûk kir goyê xwe. Ve gadewtu ilel mescid, ez serê sibê çûm camiyê, çûm Kabê. Fe îda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem qaimun yusalli indel Kabe. Mêzek Resulullah li ta Kabe li mêş dike. Fequmtu minhu qeriben ez nêzîkî wî sekinî. Feeba Allahu illa an yusmi'ani ba'da qewlihi. Rabbê alemî illa kî bi min da sehkirin hinkî xeberdanî wî. Qale fesemi'tu kelamen hesenen. Mêzek xeberdankî pir xweş e. Fequltu fi nefsî. Dilê xwe da go wa thukle wa thekle thukle thekle ummî. Wa thekla dibêjin ya. Yani wek yani pîrekê ku zarokê wan digotin thekla jê re. Wa tekla. Pîrekî zarokê yanî yanî wek zarokê diyan bira vêya ji ewê re yanî weka bêje mana ewê da îstîmal dikin. Yani yanî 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 diya min ne ku bira zarokê diyan bimire. Ne werê. Yani ev ev çi ye? Yani Wallahi inni la racun lebî. He? Mesela benzerî viya da kurmanciyan bêjin çi? Wek bêje wek bêje diya min diyan bi berqite wek werê ya tu bê tabi manê nine yani kurê diyan bimire Tabi werê istimal nakin vê mane de werê istimal nakin ev vê mane yani kurê êwa mirina mirina kurê diya min ew ji vê mane istimal nakin mana ew ê yani ew ê istimal dike yani yani tiştekî ku poşmanîkî Wallahi inni la raculun lebîb ez lamekî zekî me, şairune şairim. Ma yexfa aleyye el-hesenu min el-qebîh. Ji min re tiştê xweşik û tiştê ew ser min nexefiyekî. Ser min ne yanî neveşartiye tiştê xweşik û tiştê tiştê nexweş, tiştê nebaş. Fema yemne'unî en esme'a min hada el-racul ma yequl. Çi dibe asteng ji min re, dibe dibe engel ji min re ku ez ji vî zilamî saet bikim tiştê ku dibêje. He? Fe in kana lezî yetî bî hesenen eger tiştê ku dibêje xweşik be qebîl tu zatê qebûl bikim. We in kana qebîhan tişkî pîs be jî terek tu ez terk bikim. ودخل الطفيل على رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيته. رسول الطفيل رسول الله شو مالوي شو مال رسول الله وحكى له القصة. قصة تجير حكاية كر فعرض عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم الإسلام. رسول الله جرى إسلامي عرض كر يعني بيدا نشان داين وتلا عليه القرآن. قرآن جرفت فأسلم مسلمان بو. ورجع إلى قومه داعيا للإسلام. شو بقى قوم يخد عبر الإسلام يتكر وأبى أن يساكن أهله حتى يسلموا. وجو أز أقرباء أخرى جو أز بورا نامين حتى مسلمان. فدخلوا في الإسلام جميعا تم مسلمان. ودعا دوسا إلى الإسلام. قبيلة دوس دعت إلى الإسلام وفشل الإسلام فيهم. دعا دوسيا هذا الإسلام بلى. الخروج إلى الطائف وما لقي فيها من الأذى. كانت طائفة وتشيك ديت رسول الله طائفة داج أزيتي. تمام. طائف جي مكة جي بين صيفي يازلخه جي يازلخه وان شمولت بين هينيك برينك. مكة وانا تشوتن بين وليش جمدان دياني. تشين خرد تشين زيارة تيفانة تشين حجي ما راج بوتن إمس وأبي ومسألة رسول الله تي برامن أزنا خاص يعني بعث الطائف يتكن هو عاش زال. أدمن قرصتوي نشي بشتي يعني تنت أبيضا بشتي تدي وبيا وقاجي كي خوش بيج رسول نبيستي شيء خيني أوي في جاري شيء وقت بلكي وقت فتح متحيدا وكني يعني كنت رسول شو بوكس كلمة تنه. ولما مات أبو طالب وقت أبو طالب وفاة كر نال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قريش من الأذى. رسول الله يجي قريشيا أزياد كشتكي نار رسول الله كشت رسول الله ومفعولا من قريش من الأذى قريشيا أزيتا ما لم تكن تطمع في قريش حتى أبي طالب أو ما فعله. تشتكي أميد قريشيا تنبض حتى أبو طالب ده يعني أميد نذكر نكاربون بكن الرسول أبو طالب تصير أبو طالب شيخ شيخ قبيلة بوش مزني كش مزني قبيلة بو تشتكي نوي بوش شاقي بكن كر حتى اعترضه سفيه من سفهاء قريش حتى روك الريا رسول الله بري أحمقك أحمق قريشيا فنثر على رأسي ترابا سري رسول الله قليل يكر توزي أفسي سري رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولما اشتد أذى قريش وقت أزيت قريش زيد أبو وانصرافهم عن الإسلام وقرأوا الإسلامي وزهدهم فيه ويد احتياج وقتها نديتن إذا كي احتياجش دنيا نامينه. خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم للطائف. رسول الله طائفي يلتمس نصرته yardım edgariya من ثقيف قبيلة ثقيفية وأن يدخلوا في الإسلام وقت الإسلام ابن. فلما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم الطائفة وقت رسول الله الطائفة عمد إلى نفر قصد بار جماعة كيكر منهم سادة سقيف وأشرافهم طابي سقيفي مزنوان جوان بون وأشرافهم جوان جماعة بون. فجلس إليهم للرنشت ودعا إلى الله تعالى كبار خدا فكان ردهم شر رد. طبي جواب وان جواب كي بربيس بو رد يعني رد قارسي بي بوتنا رسول الله شي بيس كرن واستهزئوا في حنك بيكن صلى الله عليه وسلم وأغروا به سفهاءهم وعبيدهم وأو كرن تشويق كرن لي بعقل خو كولي خو بردانك يعني يسبونه سب رسولات كرن خبر جد وقت جريوت كرن ويصيحون به قيرين ليت كرن ويرجمونه بالحجارة كبرى ضابتني. فعمد إلى ظل نخلة رسول الله جي أرت قتلي بروان تحت يمدي خيني بقول شو بارسيا دارك خرمي وهو مكروب طاب أو بو يعني بدرد بو. فجلس في در نشت وكان ما لقي في طاف أشد ما لقي من المشركين. طاب تشيكل طافي هات سليوي أن شدتي تشيكل مشكادي تبو أن شيكل طافي دي أن شدتي تشيكل مشكادي تبو أن إطافي. وقعد له أهل الطائف صفين على طريقه جوا رشتبو سكنبون أهل الطائف ببون دغرو سر يا رسول الله. فلما مر وقت درباس جعلوا لا يرفع رجليه ولا يضعهما إلا رموهما بالحجارة نجي داداني بلند كل جاك كرد حتى أدموه نجي رسول الله خين كرن وهما تسيلان الدماء طبعا نجي خين حركي. وفاض قلبه ولسانه بدعاء شكى فيه لله تعالى ضعف قوته. طبعا دربه قلبي وزماني بدعاكي شكاية تاخذ كد بار خدا ضعيف وقلة حيلتي كشرام هندك ديه شكاية كد وهوانه على الناس كل إنسان بقيمات بينن ديران با إنساناتنا يعني إنسان فاتشتين سليمن. واستعاذ بالله تعالى طبي صغنمشي خدا بخوابت خدا وبنصر خوابت يرما خدا وتأييدي ودستكاوي كأني بك. فقال جو اللهم إليك أشكو ضعف قوتي ويا ربي. Ev zeîfbûna quweta xwe ez şikayet dikim ji te re. Ve qillete hîletî, hindikbûna çara xwe, bêçarexwiya xwe ez ji te re şikayet dikim. Ve hewanê ale nas, bêqîmetiya xwe ji însana re, ser cem însana ez ji te re şikayet dikim. Ya Erhemer Rahimîn, ya en merhemetliyê ehlê rehmetê. Ente Rebbul mustedafîn, tu Rebbê zeîfa yî. Ve ente Rebbî, tu Rebbê min î. Îla men tekilûnî, tu min dispêrî kî? Îla beîdîn yetecehemûnî, Bal dûr kî ku ez ê jê zehmetiyê bivînim. Em îla edûwîn yan ew ê aleyhim ew ê ji pê daha zehmetiyê bide min. Em îla edûwîn melek hew em ya dijminekî te dest emrê bikiye destî wî tim bişpêrî wî. În lem yekun bike xedebun eleyye tevî vê zehmetiyê vê zorayiyê eger xedeba te ser min tune be tu ji min neaşt bî fela ubalî. Ez guh nadim tiştekî nê bira qey. He? Dunya cihê îmtîhanê ye. Xeyre enne afiyeteke hiye ewsa'u lî. Ancak efiyeta te, xweşayiya ku tu bidî min, ji min re daha xweş e. Eûdû bi nûrî wechike lezî eşreqet lehu zulumat, Ez xwe davêm, yanî ez xwe digirim bi nûra wecihê te yê ku tarîbûn pê jê re ronî dibin. Yanî ez xilmîşê nûra wecihê te dibim, ez xwe davêm nûra wecihê te. Ve saluha eleyhî emrû dunya wel axire ku emrê dunya û axiretê serê çêdibe. Selhe. Ya ez xwe da ez xwe muhafize dikim ji bi nûra wecihê te ji çê ez xwe davêm te ji çê mîn en tunzîle bî mîn en tunzîle bî xedebek yani tu xedeba xwe neynî ser min. Ew yehulle eleyye sexetuke ya ji aşibûna te nerje ser min. Lekel utba heta te. Îtab heqê te ye heta tu razî bibî. Yani çiqa meriva îmtîhan bikî bi zehmetiya jî tiye tekî tu razî bibe heqê te ye çunke milk milkê te ye. Wela hewle wela quwete illa billah. Tu quwet, tu veger û tu quwet tune ancak bi Xwedayê. Yani her tişt Xwedayê. Feersallahu ileyhi melekel cîbal tabi wê çaxê Rebbi alemê melaiketê çiyaya şand bal Resulullah esteedîn û îznê jê dixwest fî en yutbiqel cebeleyn ellezeynî beynehuma et-Taif. Îznê dixwest ku ew bike. Ku her du taf navbeyna tu çiya de digot ez çiya ser tafê bînim hev. Kes nefilte. Feqal la Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah jê re got bel ercu en yexruce min aslabihim men ya'budullahe wahdehu la yushriku bihi şey'en. Got umîda min heye ku Rebbê alemê ku ji pişta vanan derên yekî ku îbadet bike ji Xweda tenê re û şirîka jê çêneke. Yanî ev pîs in ema belkî zarokê wan baş bin Müslüman bibin ji bo wî qasî nexwest. Welema ra'ahu Utbe bin Rabî'a we Şeybe bin Rabî'a we ma leqiye. Vane ji mezinê ewa bûn, mezinê Taîfiya bûn. Ev Utbe û Şeybe wextê ku dîtin tiştê ku leqabiye tehereket lehuma el-mru'e ew şexsiyeta wan hinkî ket herekê fede'ewa gulamen lehuma gazî Kolekê xwe kirine saliyên xiristiyan bû, yuqalu lehu Eddas, navê Eddas bû. Feqal lehu jê re gotin, Xud qitafen minel ineb, got çinkî goşiyê tirî bigire, fedahu fi hada tebeq, têxe vê firaqê, thumme ezheb bihi ila dalike recul, ve bide wî zilam. Fequl lehu ye'kul minhu, jê re bêje bira bixwe. Fefe'ele Eddas, Eddas welê kir, we esleme, we misliman bû. Bima semi'ehu min hedîsî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tabî çê ku saekî xeberdana Resulullah, Resulullah bismillah kir. Û got van dera bismillah nakim û Resulullah got ji kî? Got ez ji Nînewa me. Got ji memleketî exî Yûnis. Got ma tu ji ku Yûnis nas dikî? Got Yûnis ku ew jî pêxember e, ez jî pêxember im. Esas Müslüman. Ve ra min exlaqihi û ji exlaqê Kurdî exlaqê xweş Müslüman bû. Ve ensarafe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ila Taf ila Mekke. Tabi Resulullah ji Tafê hat Mekkê. Ve qewmu ala eşeddi ma kanu aleyhi min xilafin eda. Tabi qewmî wî en şiddetî bûn ji xilafa wî û ji dijmindiya wî ve suxriyetîn û henekê xwe pê dikin û îstîzayên henekkirina pê. Meherin. Bes e. El-İsra vel-Mirac. Ve axiru da'wana elhamdülillahi rabbil alemin.